Уһун-уһуннук кэтэспит уруккаттан ыра санаа оҥостубут баҕабыт туолар буолла. Ол курдук олохтоох дьаһалта бюджетыттан харчы көрөн, бензин атыылаһан Тимирдьикээн 2017 научнай экологическай экспедицияҕа айанныыр буоллубут. Онон от ыйын иккис күнүгэр айаҥҥа туруннубут. Бу экспедиция сыала-соруга төрөөбүт дойдубутун билии-көрүү, үөрэтии, төрүттэрбит хайдах айылҕалаах дойдуга үөскээн олорон ааспыттарын чинчийии. Инникитин туристическай база тэринэн, биһи хайдах курдук кэрэ айылҕалаах дойдуга олорорбутун дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдии буолар. Экспедиция састааба Октябрь Лукин, Үгүлээт нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыга, Виктор Федоров, Үгүлээт нэһилиэгин муниципальнай тэриллии дьаһалтатын баһылыгын солбуйааччы, Бүлүү улууһуттан эколог-экспедитор Геннадий Петров, Дьокуускай куораттан биолог Надежда, орнитолог Вячеслав, мерзлотник Эдуард, нэһилиэкпит Сайдыс түмсүүтүттэн 12 ыччат, икки мотордаах сирдьит, фотограф. Тиийэр сыалбыт Тимирдьикээн түҥ өрүс баһа. Географическай ситимҥэ киирбит аата Тимирдьикээн. Ол гынан баран, биһиги төрүттэрбит Чимидикээн диэн аатынан биллэллэр. Түҥ төрдүттэн Чимидикээҥҥэ диэри 603 километр. Чимидикээн устата үс сүүстэн тахха километр, Чимидикээн төрдө Үгүлээт эргэ бириистэниттэн 330 километр ыраах сытар. Онон бу мэнээк киһи тиийбэт сирин көрөөрү айаҥҥа турунаары тэриннибит. Киэһэ айаннаан Ыаһахаан диэн сиргэ кэллибит. Экологтар мотуордара алдьанан хаалла. Мотуор алдьаммыт сириттэн хата чугас Афанасий Бонифатьевич Сидоров дьиэтэ баар буолан, онно тохтоон, чэй өрүнэн аһаатыбыт, сынньана түстүбүт. Дьоммут чаас кэриҥэ мотуор көрүннүлэр да кыаллыбата. Түүн 12 чааска оонньуур диэн улахан эбэҕэ кэллибит. Манна Байрон Иванов үүтээнэ баар. Дьиэ аттыгар баар үрдүк кумахха хонордуу оҥоһуннубут. Сарсыарда күн тахсыар диэри уолаттар спиннигинэн күөгэлээтилэр, тэҥилини мэнээк хаптардылар. Күнү көрсөн баран сарсыарда түөрт чааска утуйдубут. Иккис күн. Бу оонньуур диэн эбэбит таһыгар бэркэ хонон турдубут. Сарсыарда чэйдээн баран, уон чааска Байрон Иванов дьиэтиттэн салгыы айаннаатыбыт. Арҕаа Хорхоччума төрдүн аастыбыт. Сотору эбэ үс үөс диэн салааларын төрдүгэр тохтоон аастыбыт. Күнүс 12 чаас түөрт мүнүүтэ. Улахан таас хайатыгар кэлэн турабыт. Бу дойду ураты кэрэ, дьикти айылҕатын көрөн сөхтүбүт, махтайдыбыт. Күнүс эбэҕэ аны тугуттаах тайах киирэн турарын көрдүбүт. Ийэ тайах биһиэхэ оҕотун көрдөрөр гыммыттыы тугутунуун кытылга таалбыттарын сонурҕуу сөҕө одууластыбыт. Аны муостаах төрдүттэн боруллуо Арлан Белохвоз көтөн тахсан биһирдибитинэн элиэтии көппүтэ айылҕабыт кэрэ көстүүтүн өссө эбии кэргэппиккэ дылы. Күнүс Мороолгуттар диэн утуу-субуу чараас тыанан быысаһа сытар күөллэргэ кэллибит. Манна биолог Надежда уонна мерзлотник Эдуард чинчийэр үлэ ыытардыы хаалар буоллулар. Мантан салгыы Тимирдьикээн диэки айаннаатыбыт. Хас да сотону ааспыппыт кэннэ мотуорбут редуктор алдьанан биинтэ уларытыыта буолла. Чаас кэриҥэ кэммит онно ааста. Биһиги түҥ өрүспүтүгэр Чомугур Майаҕас диэн бэртээхэй амтаннаах үрүҥ балык үөскүүр. Ол балык өнүйэн үөскүүр тааһыгар кэллибит. Манна тохтоон балык тууһанаан сынньанан аастыбыт. Аны дьаһалта мотуора тааска саайыллан алдьанан хаалла. Киэһэ аҕыс ааһыыта Второй кордон диэн нууччалыы ааттаах сиргэ кэллибит. Балааккаларбытын тардынан хонукпутугар бэлэмнэннибит. Уот оттунан күөс өрүннүбүт. Чэйдээн, сэһэргэһэн, кэпсэтэн, сарсыҥҥы күммүтүн былаанынан баран балааккаларбытынан тарҕастыбыт. Халлааммыт былытыран, устунан күүстээх ардах түһэн барда. Үһүс күн. Эдэр дьон түүнү быһа арааһы сэһэргэһэн күнүс 12 чааска бииргэ утуйан туран чэйдээр олоробут. Икки чаас кэриҥинэн второй кордонтан салгыы хоҥуннубут, балааккаларбытын хомуйбакка туруорбутунан манна хаалларар буоллубут. Салгыы Тимирдьикээммитигэр айаннаан иһэбит. Күнүс аара кытылга тохтоон эбиэттээтибит. Бил балыкка илим үттүбүт. Кэмниэ кэнэҕэс санаабыт баҕатын толорон Тимирдьикээн очуостарыгар дьэ кэллибит. Этиэхтин кэрэ көстүүлээх дьапталҕа таас хайа мантан саҕаланар. Манна бөрө сиир ото диэн эмтээх от үүнэр эбит. Бөрө сиир отун хомуйаары дьон киһилээх хайаҕа барар эбит буоллахтарына, бу от биһиэхэ бэйэбитигэр үүнэр. Хабархай сыттаах эмтээх оту үргүү-үргүү хайа үрдүгэр тахсан эрэбит. Үөһээ дьулуһан истэхпит аайы киэҥ нэлэмэн айылҕа барахсан нэлэйэн-хотойон өссө тупсан, киэркэйэн, кэрэтийэн көстөр. Киһи уйулҕата хамсыыр, дууһата долгуйар кэрэ көстүүтэ. Бу дьапталҕа хайаҕа киһи хаһан оҥорбутун курдук икки субурҕа хаспах баар эбит. Биирэ кыра уонна атына лаппа улахан. Киэһэ чэй кэмигэр үөһэттэн күрүлүү ытыллар күрүлгэн таһыгар хаартыскаҕа түстүбүт. Киэһэ 9 аҥаарга Кыһыл Хайаҕа кэллибит. Аны бу хайа үрдүгэр таҕыстыбыт. Үрдүк сир саалыгар былыргы үйэтээҕи соҕотох киһи уҥуоҕа баар. Бөрө сиир ото манна эмиэ үүнэр эбит. Хайаттан түһэн чаас аҥаара сынньана түһэн баран салгыы Тимирдьикээммитигэр айаннаары турабыт. Айанныырбыт устан тухары өрүс кытылларын ураты көстүүлэрин сыныйа дуулаһа иһэбит. Дьапталҕа хайабытыттан салгыы айаннаан истэхпитинэ син тэйиччи соҕус маҥан таба элэс гынан көстөн ааспытын көрдүбүт. Ардыгар тохтоон кытыл ураты кэрэ айылҕатын маһын-отун көрөөрү сатыы хаамсабыт. Хаартыскаҕа түһэрэбит, киинэҕэ устабыт. Уолаттар да кураанах сылдьыбатылар. Степа Баачырап мамонт аһыытын булан үөрүтүк сээтэ. Онтон сотору соҕус Миша Спиридонов мааман балтатын булан ылла. Дьон да кэпсииринэн мааман аһыыта, уҥуоҕа, тииһэ манна көстөрө сонун буолбатах үһү. Түүн 3 аҥаарга Тимирдьикээммитигэр дьикэллибит. Сарсыарда буолан тулабыт барыта туман. Күн тахсыыта ээр-сэмээр сиик көппүтүгэр, дьайҕарбытыгар, иннибитигэр дьапталҕа хайалара, субурҕалара субу дьэндэһэн, баараҕадьыйан тураллара хатыламмат кэрэ көстүү. Сүргэ көтөҕүллэр, сүрэх үөрэр, күн уотун дьүрүлгэнэ уонна таас хайалар. Балааккаларбытын туруорунан чэйдии олорон, санаабыт сайбычча арааһы сэһэргэһэн баран, салайбыппыт таайан дьэ утуйан сынньанныбыт. Төрдүс күн. Сарсыарда 9 аҥаарга туран суунан-тараанан чэйдээн баран, Тимирдьикээн хайаларыгар тахсан, санаабыт астыныар диэритин көрдүбүт-иһиттибит. Үөһэттэн күн уотун сырама саҕыллан, таас хайа сирэйэ итиинин угуттуур. Аллара түҥ өрүс ытылҕан сүүрүктээх ып-ыраас уута дьэргэйэ, мөлбөйө устар көрөргө кэрэтэ диэн сүрдээх. Таас хайа санныгар сойуолаах тумустаах көтөрдөр уйа туттан сымыыттыыллар эбит. Хайаттан түһэн баран Тимирдьикээн үрэҕэр астыныахпытыгар диэри сөтүөлээтибит, балыктаатыбыт, оонньоон-көрүлээн дуоһуйуохпутугар диэри сынньанныбыт. Бу дойдуга киһи эрэ дьаарбайа сынньаны кэлиэх курдук. Ол оннук ураты, ып-ыраас салгыннаах, киһини умсугутар, бэйэтигэр угуйар кэрэ айылҕалаах. Манна баар күрүлгэн, икки хайа ыккардынан күрүлүү-барылыы ытылла тохтоло суох суккуллар. Аны биир дьиктитэ диэн, манна кумаар суох. Киэһэлик биирдэ балааккалаах сирбитигэр төннөн кэллибит. Илим көрдүбүт, балык өлгөмнүк туппут. Уолаттар биирдилээн интервью биэрдилэр, санаа үллэһиннилэр. Валера уонна экспедиция кыттыылааҕа бэйэҕин кылгастык уонна көрөөччүлэргэ билиһиннэр. Мен Алексей Валерий диэмин. Тутулаата армията кэлтим. Билбэтет саһым. Үрдүк үөрэ бүтэрбитим. Армията кэлэһэммит. Уонна то бу хырыттанан бу экспедицияттан туох аналааххын? Бу экспедицияттан тон Оой айылҕата кэрэтэ диибин диэн. Уонна таастаах хайалары мээнэ көстүбэт буолла. Көрүөм, көрүөм дии санаабатах. Аа, көрүөм дии санаабатах. Бу үрүһэ кыыла үһэ, көтөрө оһуобай дуу. Оннуттан бу көрөөччүлэргэ кылгастык эмиэ түмүккэ бэйэҥ баҕа этэрин буолла бу бу ыччаҥҥын туох инникитин баҕа санаалаах Туристическай туһайдара да буоллар, бэрт буола диэн туризма туризмы. Ото бу туох диэн? Туох заповедник батта. Особо охраняемый. Ыла үһэйин айылҕата дьиҥинэн улаханнык тыытылла илик диэн. Да оһуобай кыраһыабай, кыраһыабай. Туристическай базалары хайаан. Дьиҥинэн перспективата элбэх Бу экспедицияттан Кыала-Хоруга диэн ыччаты экологическай иитии уонна оттон дьол олоххо иитии уонна ыччаты биир хаама ыалбыт ыччаттар бэйэ-бэйэлэрин билсэн, түмсэн, сомоҕолоһор уонна инники өттүгэр куруук эмиэ бииргэ доҕордоһон сылдьалларын ситиһэр курдук биһиги бу маннык экспедицияны тэрийбиппит. Та онно оттон айан үрдээх уустуктардаах буолла. Ол курдук оттон уубут түһэн хаалан үксүн бу мотуордары соһон хайаан хас да хонук айаннаан кэллибит. Онон ол гынан оттон ыччаттар бу кэлбиттэрин үрдээҕин астыналлар. Үрдээҕин бу бэйэлэрин төрөөбүт үгүлээт сирин дойдутун бу уникальнай айылҕалаах түҥ өрүс таас очуостарын игин уонна оттон бу эмтээх оттору уонна урукку дьон олоро сылдьыбыт уустар сирдэрин-уоттарын көрөн үрдээн оттон дьиктиргээн уонна оттон үрдээн астыннылар. Уонна оттон бу маннык экспедициялар оттон өссө үчүгэйдик бэлэмнэнэн бу маннык сирдэргэ дьиэлээх-уоттаах сирдэри базалары тэрийэрбит буоллар туристическай да маршруту киһи тэрийэн сөптөөх эбит диэн кыан ылаатыбыт. Ону оттон экспедиция этэҥҥэ үчүгэйдик баран иһэр. Ону оттон эһиил буолбатар даҕаны өссө кэлэр сылларга бу ыччат муниципальнай программа анал программа чэрчитинэн үп-харчы көрөммүт эмиэ депутаттар сессия көрөн өссө даҕаны маннык экспедициялары сорох сыыһа-халтыны барытын туоратан туран өссө тэрийиэххэ сөп эбит диэн ананныбыт. Уот оттунан, күөс үрүнэн чэйдээн, түгүрүйэ олорон, бүгүҥҥү өрүкүйбүт санаабытын ирэ-хоро кэпсэтиһэн, хойукка диэритин олордубут. Бэһис күн. Сарсыарда эрдэ туран Тимирдьикээн ып-ыраас салгынын тыынан, суунан-тараанан, чэйдээн баран дойдубутугар төннөөрү малбытын хомуна сылдьабыт. Бу тухары хаартыскаҕа дэлби түстүбүт, видеоҕа да оһолунуллубут. Өссө да манна кэлиэх буолан болдьостубут. Санаабыт, сиппит, сорукпут туолбут дьон аны төннөр айаммытыгар туруннубут. Били аара алдьанан хаалбыт моторбутун икки мотор ыккардыгар кыбытан бардыбыт. Күнүс Мороолгуннарга хаалбыт икки чунайдарбытыгар Надеждалаах Эдуардка кэллибит да дьоммут суохтар. Арыый да кэтэһэ түһэн баран Октябрь Иванович уонна Миша саанан ытан кэлбиттэрин биллэрдилэр. Кэтэһэ таарыйа чэй күөс өрүнэн аһаатыбыт, сынньанныбыт. Дьоммут лаппа кэтэһиннэри түһэн баран биирдэ кэллилэр. Уон аҥаарга Үгүлээккэ айаммыт саҕаланна. Алтыс күммүтүгэр Ыаһахааҥҥа кэллибит. Манна эколог Геннадий уонна орнитолог Вячеслав хаалбыттара. Сынньана түһэн баран айаннаатыбыт. Биолог Надежда уонна мерзлотник Эдуард кэлсибэтилэр. Салгыы ситэри үлэлииллэр үһү. Киэһэ аҕыс ааһыыта үгүлээппит бириистэнигэр кэллибит. Ити курдук биһиги историческай, научнай, экологическай экспедициябыт түмүктэннэ.